En una serie, primero Víctor Morán Turienzo, 53,053,18. Segundo Marcos Casado Sánchez, 2,73, 53,28. Tercero Javier Herrero Suárez, del Grupo Popular Covadonga, 54,61. Cuarto Junior García Aguilar, Obrero de Mesa, 55,56. Quinto José Juan Cantón, 56,18. Sexto Lucas Álvarez, de la tercera, 55,61. Séptimo Alfredo Martínez Fernández, 55,54. Octavo Miguel Ángel González, 1,04,40. 400 femenino.